35. Banyak durian otong itu. Oh, durian otong le, membuat ke durian. 35. Oke, pira mo te? Pissan, penduan, 35 pissan, penduan. Ada dua mo tau. Ada dua tau. 36. 36. Jadi 36 misa' tau, ya, tadi ada dua tau. Halo, selamat siang. 36. Pissan, penduan. Nakua itu si kampung, itu si kampung, iya. 36,5. 36,5, oke, den raka. 36,5. Suling pitu, oh, te, tong raka. 36,5. Oke. Putus. Oke, selesai dulu. 36,5. Lebih dok, 40 rupiah. Pissan, penduan. Weh. Gara apa tanda, weh? 37. Lo, garsa ole, garsa apa? Garsa. 37,5. 37,5. 37,5. 37,5, gara sama wali. Taimo. 37,5. 37,5. Oh. 38. 38. 38 juta. Melangkah tirong te. Pissan, penduan. Oh, kampung mana ini, Kakak? Oke, Pen Ria di Rambak Ulu. 38.200. 38,5. 38,5. Pissan, penduan. 38.700. 39, pissan, penduan. 40. 40 mo. Ya, dua tau. Ya, 40 te misa' tau. 40. To mangkambi' nang koi 40. Oke, guys, mantap nah. Silakan. Oke. 40, pissan, penduan. Dali ro ke sabbang tu. Dali yo mi sabbang de. Dengke-dengki. Dirapi-rapi ko sudah. Oke, sudah. Sudah mi. Da dua tau kita. Oke. Tambah dulu itu anu. Da dua tau 40. Kurang. 45. 45. 45. Sidi warna jatuh ni, le. Iya. Pokale kene tuntunganne 40. 500 le. Le. Coba kene madapi-dapi komi. 45 juta ka, 40 ka 500? 45 juta tau. 40.500.000. Malamu. Oke, Dalde jomi Nusa. Ya, suleki' lako to dina. Nakoi makuri romai na kombai tu malamu iya. Jadi 42 tau. 42 tau. 40 juta dua orang. Kombagi to doki. Kende komi kade misa' tau. Juli Pore, turut berduka cita. Amin. Terima kasih. Dalle Yomai Rusa, Yomai Nusa le, Dalle Yomai Nusa. 40. Ya, kadang-kadang mi dolo batu sama nemi batu. 42 tau. Gara dua harga, gara sawi ali ni. Garsa. Nah. Lengkoi na koyanna kende ke sidi la pentallung pakota duka paling tandai batu. Garsa rite. Yo, 40. Oh. Da'dua tau. 10 ya. Sorry, berkesan te to. Agustina Kala merasakan duka dalam kebersamaan Bapak Alger. Oke, terima kasih. Ma'din sitayang kapate kuma batu umbanna dolo lang kendek kita namane toleng kendek kidau. Iyo. Den nakua dolo kumi namane toleng kendek ki. Iyo, 42 tau. 40. Isan. Syuting kopi dok itu. 42 tau. Hah? Halo. Halo. Jangan foto-foto i. Malu i. Iya, jernih. Cantik di dalam tuh, ya, cantik ya. Cantik itu. Iya, saya lagi anu. Cantik ya, cantik di dalam nih. Ini cantik di dalam, oh, cantik, cantik. Anu, iPhone. Iya, madomi ko misa bata ko den pettu. Bukan. La tama kan iyo mesa. Yakin na misa tau te di kota apa pentallu mu pa. Da'duai 40. Iyo, tontongki la sialla lan te kamarintinan, iyo, marasa sia te patualan la dipopesseng, 40 mo, iyo, la tapending dolo, iyo, belanna sakka te doroan to pata paranonanta sola nasang lan te lantang karampoan bo'yo. Dadi lako kita sola nasang keluarga, ya bisamo misirampu-rampung komi iti pa'papanganan, ta papangani dolo. Iyo, sementara sia berjalan tu lelang. Iyo, dibengkomi waktu si 10 pa meni' sibisik-bisik mo komi. Iyo, 40 mo lante. Iyo. Inda komi kendek dangko 100, 200 raka ko pentallun to. Iyo. Nggak mau. Tes dulu. Lepe mira woi, anu. Lepe sama mira, tak berdalan. La kukua situru' la tipalempe te dao matana allo. Kari'i la menopang te dao membua batunna kulla'. Na tontongo pa mempayan te mai buntonna mali', ra'dan pa ombo' te mai tane te kaboro'. Rampon tongkonni allo leko'na unnisungi kulla' sumolena inde dao simbolong manik lokkon loe rara'. Tu manda' dao te tando bulanna, bintin dao te palangka manikna. Napurungi melindo sanda lindona, ombo' paturukanna. Pantarisan mala'bi'na tinde pantaranakan manarang pangloloanna paissan. To sitaranaka panoto ba'teng. Tang mekataka, tang mekaboyo, ulloloan baritti untaranaka tang paissan. Digente' to manarang sipa'kada sura'na, pande sikutana peroki'na. Untaranaka tang paissan ulloloan baritti nalangngan sumpu manarang endeke pande baliu. Guru tungkasanganna, toko pendidik pa'gantianan pala'bi'na. Tu manda'mo suleng karara'na, bintinmo riwan mala'bi'na lante lantang karampuan bo'yo kaisunan to mata'ka. Bahwa sesungguhnya sebelum Bapak Ibu memijakkan kaki di pelataran dukacita pada saat ini, jauh di lubuk hati yang paling dalam sudah terukir kata innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Biarlah ungkapan itu menjadi penghiburan bagi segenap rumpun keluarga, anak dan cucu dari almarhumah. Akhirnya seluruh rumpun keluarga mengucapkan terima kasih yang setulus-tulusnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Milimbongmo diong te ballaran ampa'na kamarintinan, tasik diong te rantean tuyunna kamadandenan. La sitiro lindo to ma'rapu tallang, simanta perupa angga to ma'kaponan ao'. La umpalimbongi te kapurampangan, la umpatasik loleran mambua tasak te kalu siponno issinna. Bolu sitammu ura'na, kapu' masero pindan, kapu' ma'lumpa bumbungan, kapu' pa'kombong to ulunna salu, panampa tombo'na bura-bura. La mitarima diong taruno sitammu, la mikala'pa paraya diong rakka' sitadoan, diong bassena nene', diong tanda to dipotau bunga'. Bahwa setiap pijakan kaki berlinang air mata. Namun engkau hadir. Seia Sekata membawa irisan-irisan pinang, putihnya kapur, simbol kebesaran masyarakat adat Toraja, berpayung tradisi santun warisan leluhur. Berjumpa sahabat kerabat handai taulan dalam pernyataan duka cita yang mendalam. Seluruh persahabatan ini, seluruh silaturahmi ini akan terukir indah di lubuk hati yang paling dalam, menjadi warisan abadi sepanjang masa. Walau nanti kita berpisah jauh, terhalang gunung yang tinggi, terbentang lautan luas, menggapai segala harapan, menggapai segala impian. Sampa'na pangngan kusampa'na paraya, kusampa'na madarinding dio tondon to batangku. Iyo, bara susi, denmoraka tu la ungkendek lan te 40 mo. Iyo, kusumbungan randan dipudukna pengurus gereja to. Iyo, tabe'. Daunna tang patengkan, iyo, tapang surrukan. Sumbung pudukna te mai pengurus gereja. Iyo, denmoraka mika kendek lan tinde. Saba' ada dua tau te 40. Ko, ya tadi bagi dua nasi 20. Iya. Nda ko mikendek 200 na dipopentallun. Nda, denmo. 40 100. Oh, kamu kita to pengantar gara ilang. Ya, tabe'. Iya. 40 100 pissan penduan pentallun. Iya, jadi iya, jadi wattu iya duka te. 40 100. Uwakkedaina Dewan Pastoral Stasi dan umat Stasi Santo Stefanus Rambakulu. Kukua kurre sumanga' lako mintu' to ma'rapu tu sumbangkanni lako gereja, na den naupa na iate apa disorong lako gereja, bisa la dipake melo, tontongkanni massambayang, den naupa na iatu kamu mintu' to ma'rapu, la tontong bangkomi la napassakke Puang Matua. Kurre sumanga'. Oke, baik. Terima kasih. Sumbu pudukna torro parannuan. Iya, iatu mingka itu tamanna tondok dina, patama duka mi mai. Na tiro-tiro itu mai to la manglelang, te mai keluarga la manglelang na. Bisa mo mi patama duka mai tu tamanna tondok inde Rambakulu. Oke. Taropa. Karudu mungkin. Malassu. Apa namanya? Apa namanya? Apa? Namanya, anu, Kompit. Nah, tae' tarupa ke kampung. Iya. Apa tu buah-buahan tu bisa dibawa ke kampung tu apa? Buah nangka, ayoka, alpoka, alpoka le. Buah nangka, ayo lu. Oh, matasak ka nangka ayo lu. Ya, buda malu juga lu le. Hai, buda ya. Ah, tapi malasuk iya lah. Kapan ilu kayak. Maya ompit te malasuk iya. Lolong ku pada aku te buah. Cari ke lolong ini pada aku. Oke. Ramai sekali. Halo. Halo juga. Mantap. Oke, satu, dua, tiga, mantap. Oke. Nah. Ya. Oke, ya, mantap. Oke. Oke, mantap. Nah. Panas le. Iya. Halo. Halo, Om Pit. Halo. Tidak ketemu lagi. Halo, apa kabar? Di sini kan lagi, masuk mahal lagi aja. Tidak mau ya, Haji. Iya. Potong, na bagi-bagi tu, ada potong saja. Kasih utuh toh. Di bawah, itu tolbang. Ditutup dengan besar. Apa? Ada kapurung kah? Ada kapurung. Mai kapurung kami. Na janji ke? Iya, na janji na kami kapurung. Siapa janji ngapa Om Pit? Mai masak ka. Om Pit mai masak ka. Bagaimana kamu mungkin makan? Iya, bagaimana ini? Lain kali Om Pit ya. Oke. Mau ditinggal Om Pit. Iya. Ini. Iya. Janda kembangnya rambak bulu di Om Pit. Nah. Siapa tahu ada yang mau mendaftar ini. Apanya? Janda kembangnya rambak bulu. Oh. Nah, kalau ada orang Sangalla mau melamar, nanti saya yang bawa. Aduh. Iya. Uang panai tidak usah banyak-banyak. Tidak usah. Iya, yang penting masa depan ada. Oke, oke, mantap. Baik. Ada. Ya, boleh kita. Sebelum-sebelumnya aku dipromosi. Salam buat Muslim Toraja. Oke, Berta Bumi. Oke, baik. Terima kasih. Wih, Una. Halo. Halo, guys. Kurang pada abi duka lah. Iya. Sore. Sangalla jangan bosan ya. Oke, ya. Halo, guys, panas. Oke, guys. Matahari. Matahari sangat panas. Jadi, kuwakili bang tu, nah, karena kuwakili bang, kuwakili tu mintu' kami to ma'rapu, nah, kepada lako kita kumua, ete tedong salam tangnga, situru' mo kumua la disumbangkan lako Pondok Indo Rambakulu. Apa belanna iatu kita Indo Rambakulu, baduaki dusun, na pira-piraki kelompok. Iamoto napura dukamo kisipatui kumua, nasaba' duaki dusun, sia piraki kelompok. Nah, kitentukanmo kumua iatu te tedong lan te 40% la inde Rambakulu, dio Rambakulu. Dusun Rambakulu. Na iato annanna 40% to la dibagipa lako a'pa'. La bagi a'pa'-a'pa'. Ma'pempissanna lako Rambakulu Harapan, lako Kerukunan Sarira, lako PKK Rambakulu, na lako Kerukunan Keluarga Sangalla'. Jadi iato 60% dibagi a'pa', masing-masing si 15%. Ya. Jadi 40% ditambah 60%, ganna' 100%. Ya. Jadi kutolepa 40% la torro inde Rambakulu, iato 60% la dibagi a'pa', lako Rambakulu Harapan 15%, lako Kerukunan Sarira 15%, lako PKK Rambakulu 15%, na lako Kerukunan Sangalla' 15%. Bai maleso tole. Ya. Tabe' bai dengki koi koma nasusio baginna to, ko susimo tu kisepakati, kitepu-tepu ba'tu kikarra-karra sisidi te, tapi da'na ia mitiro lan to, marannukan, dennoupa' na iatu pa'bisaran sia kekeluargaan inde te tondok Rambakulu, Sanggulele, la tontong disitangngai sia la tontong mawatangki, saba' misa' inde Rambakulu. Weh, pira kilo to? Anam-anam. Anam-anam. Nyam-nyam. Oke. Belas kampung tu sarona ya sini. Mantap. Tiro mentu keluarga dulu bebo. Oh, ada pira kilo te misa'? 50. 50. Oke. Oh, ampa' ali. Iate patuan lantangna, denmo surikanna, mo 40%, iate a'pa' nala pempatuipa si 15%. Pako kiranganni pasidi, belanna den buku sa'ding dipokada di protokol nina. Kumua ianna dilelang lako 1 juta, lalu lako to makkambi' ba'tu alli balulang. Ya, jadi kita kusala sa'ding nina susi to. Pa 100%, jadi lele dolo to misa'na juta. Saba' dako' mi koi, ona. Tadi pokada nina, apa mi rampo nina, ni pokada mo. Iya, jadi, ya, tapi agak boleh kan nanti lagi. Nah, udah maru api-apian deh. Ya, jadi, ya, kami na, Oke, iya, iya. Jadi, tarik, semangat kami na masenna. Yo, yo, yo. Bina kami lantawai. Jadi, gasa-gasa ma ulilian sama aku, akan mau taruh-taruh sampu. 20 ben pisa. 25 ben duan. 25. Kena kau ambil tapi talun deh. Talun. Talun mo. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. Pia-pia raka to. Iyo, jadi mana 35? Iyo, iya tu berarti pia-pia tu berotok gila. Buda maro tu pia-pia kutiro. Oh, iyo, pangala ada sini to. Iyo, iya kate tondok lasso na buda maro pia-pia. Iyo, nakua tu tomuane mendo kan niru kita pa'buli bayo. Iyo, 35. 35 pempisan. 36. 37. Iyo, 37. 38. 38 pempisan. 38.500. 39. 39.500. 40. Ya, 40 dah, dua tau. 40 dah, dua tau. Yo, 40 dah, dua tau. Yang kendekki paling marona dako, yang mana itu? Iya, lakukan penunui personal sama. Selesai parisanna la mangka to misuding kendeki. Saba' tae' mo milarro paturun ina. 40, 100. Pempissan. 40, 200. 40, 200. 40, 300. Pempissan. Ganna' 500. 40, 500, dado tau. 40, 600. 40, 600 pissan. 100 lagi. 40, 700 penduan. 4, 1. Pendua satengnga. Pen. 41, 500. 41, 500. Pissan penduan pen. 42. Toleran dulu, pura gitu. 42. Satu deh. 42. Iya. Pura-pura mi dolo, na, menana. 42, 500. Oh, na susi to de motor ini pakai dikira sudah deh. Dia motor ke saya, lebih pakai dek ya. 42, 500, penduan. 43. 43. Pisa'. Penduan. Pentallun. 43. Pasule tama. Ya, jadi lako kita to mangalelak, kikua kurre sumanga', la'biraka lako keluarga tu sorongi lako tondok. Wakkilei tondok, kikua kurre sumanga' buda, den opa napoupa', na Puang tontong passakkekomi, na tontong bengkomi pakatana sundun. Ini pakai di masyarakat toh? 43. Iya, jadi kitole, Pak, kumua 1 juta la lu lako to ma'kambi'na. Jadi namaleso tasa'ding sola nasang kumua iatu alli terong dina 43, dipatassuran to ma'kambi'na 1 juta, na iate to ma'renden nanina 200 sa'bu. La'bi'na to, ko iamo la tabagi susitu apa pura napokada tomatuanta ba'tu siulu'ta Pak Parti tu tasa'ding nina. Jadi malesomo to, kusanga tae' marana den la mikutana bang. Iyo, tontongki' la sialla' lan te kamarintinan ra'dan sisumpang lan te lampanan kawanan denang. Ku tontong ma'tabe' suleng garara'ta misiman rokko timbang tingayo mala'bi'ta. Kitangga to manda' pa naria tannun te lantang karampuan boyo' bintina lolloan te kaisungan to mata'ka. Kumua tabe' marassan komi duka ungkala'pa parai te meme yombo' ri batu birri' kalo' lempan di Batara. Tu marassan pa napalidan te mai mananindo lan te tangngana tondok. Apa mangka siakomi situru' lindo to ma'rapu tallang upu' simanta perupang ka to ma'kaponan ao' sipamato induki diong kapurampangan sipabanu karungan diong galambaran bolu. Na kukua tabe' la langngan la kupamasiang sambo tanda bu'tunta dao mai te tongkonan kadatan na manassana katongkonanta tang la napotiramban ratua ata tang la napoli pangara parayanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna SMA Negeri 5 Luwu Utara. SMA Negeri 5 Luwu Utara. Marobo. Tu rampo naturu' ba'inan kalua' mempatumali' tutun kaboro' lako Ibu Yuliani. Ba'tu sia mama'na Parti. La umpatarru'komi katongkonan, ba'tu la umpassunduki kamarintinan, la indeki lantang VIP. La kukua la susimo sangarara'ta bagantanan bulawanta langngan kupamasiang sambu dao mai te tongkonan kada. Denna upa' na iate mai katongkonanta la sumpu lolokna la upu pendaunanna. Oh, ta'ri nasanga to pia-pia nina, na buda kan sisattu riana sirampunomo. Iyo, ia maka tena kuate, tomuana inde, pa'buli bayo nasang nairu jadi. Iyo si mawatang memang kia niru pa'buli bayo. Iyo. Iyo. Susi to, susi to tikarru mo gomina. Iyo. Inang masarru pa'buli bayo dera pakuru. Iyo, kopi mirate. Isa to. Iyo. Iyo, barana kua ambe' na Karitto. Dia mo komi mi patu tu nilante lutedo. Tabe' lako kamu mintu' pa'rannuanan inde Rambakulu, denpa te kinarro lalanna la dipasidundu dao padang di Lampio, la dipamale ma'lalan sissing kadadian. Iate ulunna misa', la lu rekke to Kesan napalilli'. Na iate misa', la lu rokko lion tongkonanna te to mate. Inde komi to kamu to ma'rapu dao mai to Kesan, sia iong mai lion dipepalesunnai pala'. Ia to toni iti' la lu rekke napalilli' to. Tongkonanna so'bu toni to sibali na Ibiti. Nadadi Ne' Boro'. Ne' Boro' sibali Ne' Boro' baine nadadi Ne' Sattu. Ne' Sattu sibali Ne' Sattu baine dadi te dua to mate. Disiambe aku poreke ni de tulo pamale lan tinde anu na salu-saluni te mai bati' mi natandai. Rokko lion. Nanai bu'tu tumba tombang. Nanai Ne' Sattu baine bu'tu. La naissara katinde mai. Iyo, demo sepong reken mi salu-saluan ni lantu. Iyo, tu jo rokkona lion. Iyo, irasan ni. Oh, kasera kade lami garagan. Asera. Asera. Iyo, denpa salu rara salu buku lalan ngamora la kupamasinga sambu tanda bu'tunna. Iamoto rombonganna Ambe' Kala' io mai Mamuju mempatu lako Pak Parti, rombonganna Nenek Yofi Rambagulu mempatu lako Parti, rombonganna Intan Rambagulu mempatu lako Marsia, rombonganna Lani Palopo mempatu lako Koswas, rombonganna Goris Rambagulu mempatu lako Praja, rombonganna Nesto Makale mempatu lako Parti. Mintu'na to marasa mapatarru katongkonan, sisola sia bapa'na Parti, sisola mintu' to ma'rapu. Tanda mintu'na to ditimang bulo lollong, dirande mautang kalesuan, dena upa'na iate mai katongkonanta sumpu lollongna upu' pendaunan. Iate Mariallan. Mariallan. Ndak malondo te. Ne pakende te. Ando sirande te. Pasang mo. tama lambi'ku to. Seppa te. Nasi bolu to. Ya, dengan banyak sudah makan. Telur buat seperti pesta. Ya. Memang sudah tradisi dari dulu itu, jadi tidak bisa dihilangkan. Memang seperti pesta. Karena sekarang sudah perayaan kematian. Jadi, perayaan mengenang masa hidupnya almarhum. Oh, makan kopi, kopi? Belum pi. Oke. Kami lagi menunggu kopi, Om Pi. Oh iya, tunggu mi kopi. Kurang kopi, sudah mengantuk. Kurang kopi lah. Iya. Oh, Iya. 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 Mana kah? Mana es krim? Mana kah es krimnya? Kukira es krim. Halo. Saya, Tasya, mau baju apa? Halo. Es krim toh? Pisang hijau saya. Cendol saya. Iyo, ba mi sau' boko telan mi rango ni dako, mi pangirusan ni tama badong. Iyo. Limati. Pangirusan to minani. Oh, so iya, Pak. Kasih ke sini, coba. Kasih ke sini. Iya. Bestie to dah. Oh. Perhatikan di persahabatan datu-datu, Pito lah. Sama lah. Lihat tuh es krim, ini apa pernah? Iya, emang es krim ke? Nanti karudu miki, dia mau pergi kopi te. Di karudu miki ya. Le. Kopi. Di karudu miki ya ini. Oh, iya. Dingin-dingin. Ya. Jadi karudu ko, tak siapa ti karudu? Randu komo ti karudu. Karudu belum ya. Iya, ere kopi dolo ken. Kamu rekam pe patai pesan. Iya le. Kede mo sesi kopi te. Tunggu sesi kopi na. Woi. Denno upa' ka kopi? Kopi, oh, kasih. Kakak lagi bagi-bagi anu. Woi, kasih kopi dulu di sini. Woi, ngantuk lagi orang di sini ya. Pengawas. Pengawas. SMS, selamatkan makanan sisa. Oke, guys. Bagi dai, bagi dai, bagi dai. Halo, guys. Rombos. Berapa tadi, Abel? Grace. Jam bikin buku. Bara kopi. Udah te lako, bekas kasih te lako kiru-iru ya. Kasih kopi dulu satu ceret, kami minum, kami ngantuk bukan ini ya. Oke ya. Halo. Halo guys. Woi, dapat Floridina. Minuman, dapat daging. Floridina. Iya. Rasa apa? Rasa apa? Rasa kelapa. Rasa aroma kelapa. Iya. Oke. Mantap. Dingin-dingin le. Madingin. Dingin-dingin. Kita lagi panas ini, Om Pin. Selesai cuci piring. Iya, cocok itu. Susi beruang lagi. Wah, Mas Sari, baru kaya. Bandara. Aleka. Iya, bendi Floridina na. Tidak dikasih ka ini, Om Pin. Kenapa kau tidak dikasih? Oh, keluarga. Keluarga. Sebenarnya tidak dikasih kalau keluarga. Ada minum duka ya, kita di rumah beri keluar. Oke, wah. Goreng tahu. Dari pagi sampai sore. Nah, goreng tahu terus. Menggoreng terus, tidak ada berhenti. Bisa mo kembali balu susi to Jawa tu. Iya. Balu tempe sia tahu. Jadi koki. Masak-masak tahu. Iya. Balu gorengan to. Oh. Ya, to boko, mori-morian to, mencari jodoh to boko. Benar. Mori-morian boko, mencari jodoh. Om Pit, itu Mama Age kalau pulang bawa bagia. Ester Sura. Bening-bening. Jatuh den, Om Pit sudah tua ka ini, jadi tidak kuat mo ka mengangkat. Jangan diangkat, begini saja. Faisal. Kenapa ini? Oh, begini saja tuh. Salam ke, salam ke Tok Tete. Oke. Siapa lagi namanya anaknya, adiknya Mama Santi di atas itu? Oh, ya, si Poki. Adiknya Mama Santi? Ya. Siapa lagi namanya itu? Yang tinggal di atas. Oh, anu, mana Madonna? Anu. Rasdi. Yo, salam sama Om Rasdi di atas. Iya, Rasdi Pekipang. Ini ada tantenya di sini, Mak Tepe-tepe. Ikan, kenapa ikan? Angkat mati. Lemba aku lo, tete aku lo, lemba aku lo. Floridina, oh, itu buka pintu. Sudah berkesan lingko, sudah mo ya? Iya, datang aja. Baru pergi di puskesmas.